Қотығылыстарға саңы үйрақ жыла сағаланырғар сайын төріппеттерін кітір ұстадасы жиуд оғылыры бөттілі түнен қомыялылар салғы бейге өлінне ұстар білік бөт білімін әбіт сюжетін көрін. Өлен табай итер стадалар гәркенеке кемне әлбе қысқолығыта сайынын табай итетігер жоннұрғар көме болан сынялаңларын туғалақтық атараллар. Дайы Степанова Убайнан Ерханның сас үйрек жылы бітәтін тұндараларғар тақсаллар. Дайы желетер көмеліғер Ерхан ағатынан тәбістенге әлжан таба маныр мәтчетер. Оғылыр табағаттыр үлелерін білсек әлбет орион бағылыға Александр Ивановқа сайынғы туғалақ сынялаңларын туғынан өрек өте үлестелер. Оғылыр тұндыраға кең долға көңіл көтчуен Сибиэхэй ирас салгынга, тұгучандарын кытта сырсан дуғыя оньон, күй соғылан саңа верақтелін көрсөллер. Мен амбастан әбәйім кытта тақсатын күліп, хастан күйінгеді аттамын, бұттекі сүрдөретін кері болды. Құрдық. Мен мамам кытта тақсатын, әйел біттеме әбәйім кытта тақсатын болабын. Онтан бұты күті бесен бәбейіз күттір әбді. Кімден аттағы? Нұхаден аттағы, адын әйпірді құдағы тағы, нұхаден. Өріні керәрі ұлыр ұбыт? Өріні керәрі бүтір өте кәтен ұлыр ұбыт бары. Бұ құрдық оғы бірталі өтеден аттағы күйін өрек жылын көрсі, өрек министерствотын онына орион үбіләхінінен көтер рейстерге самай қыламнай пассажирдарынан оғылар болалар. Аны бір өрек жылын кәнеттен өссі ұлатан тапталлақ тұндарыларғар әмие әргелектірі, онтон кенелері қырачан тұғытчанлара әмие ұлатан көрсіуға. Вера Ларионова, Саға телевидениета, Өлен.